Си лъэпкъэгъу дыщэхэ, Псы лъапсэ нэтыным и ебланэ ӏыхьэм псори фыкъызогъэблагъэ, фыкъыдогъэблагъэ жысӏэнщ. Ныщхьэбэ и гъусэ сиӏэщ. Ныщхьэбэрей си гъусэр Хьэжым Синэмщ. Хьэжым Синэм хэкум къыщыхъуа, Майкоп, Мыекъуапэи Налшыки щеджау, ауэ Тыркум ди нысэуэ щыӏэ ди шыпхъу жыджэрхэм ящыщщ, адыгэбзэ егъэджакӏуэхэм ящыщщ. Сэ илъэситӏым къыздэлэжьащ Тхьэразэ зыхуэхъунур, нэгъабэи егъэджакӏуэгъасэ гуп зыхэсшам хэтащ. Къеблагъэ, Синэм! Си пщыхьэщхьэ фӏыуэ нобэрей ди нэтыным къеблэгъа дэтхэнэ зыми сэлам гуапэ фызох. Нтӏэ, псалъэри щыпӏыгъкӏэ зыкъыдэгъэцӏыху, Синэм. Сэ тӏэкӏу уи гугъу сщӏащ, ауэ аткӏэ къыпыщэ. Сэ си цӏэр Синэмщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым хэт Жанхъуэтекъуэ къуажэм сыкъыщыхъуащ. Къуэдзокъуэхэ срапхъущ, Хьэжымхэ сранысэщ. Налшык дэт егъэджакӏуэр гъэсэнымкӏэ колледжым адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмкӏэрэ и егъэджакӏуэ къудамэм сыщеджащ. Абы нэужькӏэ си ӏэщӏагъэми Адыгей Республикэм Мейкъуапэ дэт Адыгей университетым щыпысщащ. Ари къэзуха иужь Тыркум дыкъэӏэпхъуащ. Минитӏрэ пщыкӏущ гъэ лъандэрэ Тырку къэралым сыщопсэу. Зы хъыджэбз цӏыкӏуи сиӏэщ, и цӏэр Синэмисщ. Ара. Тхьэразэ къыпхухъу. Ныджы щапхъэ зэрытхуэхъуау, хабзэ зэрытхуэхъуау, Мэджыкъуэ Нэхир и тхыгъэ Си пщысэ тхылъ жыхуиӏэм щыщыуэ зэздзэкӏа зы пычыгъуэм дыкъеджэнщ. Ныщхьэбэ сыкъыфхуеджэнущ Налкъутым и шыпсэм. Зы псы ткӏуэпс цӏыкӏу пшэ анэм и куэщӏым щыщхьэукъуэрт, жи. Ар дыдэм зы жьыбгъэ лъэщ къыкъуэкӏащ, пшэ анэр жьыбгъэм ихьу щӏидзащ. Аурэ зы хы щӏыӏум къыщыхутахэщ. Куэд дэмыкӏыу жьыбгъэр еужьэхыжащ, фалъэкӏэ къракӏыхым хуэдэу зы уэшх къыщӏидзащ. Пшэ анэм и бын цӏыкӏухэр зырыз-зырызу дунейм дуней щӏы щӏыӏум иутӏыпщахэщ. Уэшх ткӏуэпс цӏыкӏур пшэ анэ сакъыу иубыдауэ и анэм бгъэдэкӏыну хуейтэкъым. Ауэ пшэ анэ абы ӏэ щабэкӏэ телъэщӏыхьурэ, Иӏэ, уэри уи дэлъху шыпхъухэм я гъусэ хъу, дуней щӏы щӏыӏум фи хъерышхуэ екӏынущ, жиӏащ. Псы ткӏуэпс цӏыкӏур и анэм фӏэхъус ирихыжри, и гум къыдимыщтэу дуней щӏы щӏыӏум зриутӏыпщхьэхащ. Къызыдэхуэхам гузавэт къызыдехуэхым. Зы псы ткӏуэпс цӏыкӏум сыт хузэфӏэкӏынур? Ар зыкӏ къыхуэщӏэртэкъым. Иужьым зы хым тӏомпӏ жери хэхуащ. Псы ткӏуэпс цӏыкӏур хым зэрыхэхуэу щтэӏэщтэ-щтаблэу и лъэныкъуитӏымкӏэ плъащ. Уа, сытемынэ псы щыӏэ мыбдежым, жиӏащ. Си хъер язгъэкӏын папщӏэ сыту пӏэрэ сщӏэн хуейр? Уа, сэ зы ӏуэху ӏэнатӏэ къызэзытын щыӏэкъэ? Мыр зэхэзыха налмэс налкъут хьэмлашкӏуэм мы псы ткӏуэпс цӏыкӏур игу къыдыхьащ. Занщӏэу и фампӏэр зытрихри, гу хуабэкӏэ ӏэплӏэ къыхуищӏащ, итӏанэ и фампӏэр зытрипӏэжри, жей ӏувым хилъэфащ. Мыпхуэдэу махуэхэр, мазэхэр блэкӏащ, псы ткӏуэпс цӏыкӏур налмэс налкъут хьэмлашкӏуэм и куэщӏым нэр пӏэпихыу цӏууэ зы налкъут кӏанэ щыхъуащ. Ауэрэ хы лъабжьэм есыха зы псыщӏагъщӏыщхьэ гуэрым мы налкъут налмэс хьэмлашкӏуэр къигъуэтащ. И кум илъ налкъутыр кърихри, зы дыщэкӏым деж ихьащ, дыщэкӏми зы пащтыхь гуэрым и тажыр ищӏт. Налкъутыр ихьщ, дахэу илэжьри тажым хилъхьащ. Налкъутыр гуфӏэгъуэшхуэм хэтт. Пшанэ жиӏар хъуащ, жиӏащ. Дуней щӏы щӏыӏум щыпсэуныр куэду дахэщ, си зы хъер зэрекӏам срогуфӏэ. Иджы псалъэр Синэм естынущ. Синэм ӏутӏыж Борис и зы тхыгъэ къытхуеджэнущ, ауэ абы япэ щӏыкӏэ ӏутӏыж Борис фэзгъэцӏыхуну сыхуейщ. ӏутӏыж Борис 1330 гъэм Зэрэгъыж къуажэм щыщ адыгэ унагъуэм къыщалъхуащ. Балигъыпӏэм иувэху и гъащӏэр къуажэм щигъэкӏуащ, абы курыт еджапӏэр ехъулӏэныгъэкӏэ и къуажэм къыщиухащ. Абы иужьым 1704 гъэм къыщӏэдзауэ 1701 гъэм нэсыхункӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр университетым адыгэбзэ къудамэм щеджащ. Ар къиуха иужьым илъэс 92-кӏэ щылэжьа Адыгэбзэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым щылэжьащ. Абы щылажьэм щыгъуэ а илъэс 92-м къриубыдэу Куржым, Гурзиным кӏуэс абыми, Гурзиным аспирантурэм щӏэтӏысхьэри доктор наук, кандидат наук хъуащ. Ар и лэжьыгъэм къыпища хуэдэу ар игъэкӏуэта и лэжьыгъэр. Абы иужьым ӏутӏыжьыр нэхъыбэу драматургэ и тхыгъэмкӏэ доцӏыху. Абы итхащ усэхэмрэ рассказхэмрэ литературэм гъащӏэм и ӏуэхугъуэ языныкъуэхэм ятеухуа тхыгъэ щхьэхуэхэр ӏутӏыжьым сабийхэми балигъхэми яхуитхащ усэхэмрэ рассказхэмрэ. Абы итха драматургэ пьесэхэм я нэхъ цӏэрыӏуэхэр Тыргъэтауэ, Един, Гуащэмыдэ хьэблэ. Тыргъэтауэмрэ Единымрэ драматургэщ, ауэ комедиеуи Гуащэмыдэ хьэблэ, Хьэцацэ дахэ, гушыӏэр гушыӏэщ комедиехэри ӏейуэ цӏэрыӏуэуэ щӏыпӏэ куэдым къыщагъэлъэгъуащ. ӏутӏыж Борис теухуауэ куэд жытӏыфынщ, ауэ ди псалъэр дымыгъэкӏыхьын папщӏэкӏэ мыбдежым щыщызогъэт. ӏутӏыж Борис 2001-м дунейм ехыжащ, Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Ныджы Синэм упщӏэ нэхъыщӏэ, нагъыщэ жыхуиӏэ тхыгъэм укъеджэну псалъэр уэ узот. Упсэу. Упщӏэ нагъыщэ. Зыгуэрхэр гъэӏущын-ущииныр къыпӏурыблэу щӏэбдзамэ, ар жьыхуегъэзэкӏ узэрыхъум и щыхьэт наӏуэщ. Арагъэнущ мы тхыгъэр апхуэдэу хэшарэ шэщӏауэ къыщӏызэрыкӏари. Ауэ мыбы къежьапӏэ хуэхъуар нэгъуэщӏщ, адыгэ ныбжьыщӏэ гуэрым и письморщ. Цӏыхугъэм, ныбжьэгъугъэм, лъагъуныгъэм теухуауэ гурыгъу-гурыщӏэхэр къыщызэхьэлӏа тхыгъэщ. Абы и жэуап къудейуэ аращ мыр. Ауэ си гуапэ хъунут нэгъуэщӏ ныбжьыщӏэхэми къахуэщхьэпэн гупсысэ гуэрхэр къыхагъуэтамэ. Зеплъыхьри щылъщ сабий махуищ мыхъуар, илъагъу дунейр зищӏысыр къыхуэмыщӏэу, гупсысэу йоплъ дуней жьы дыдэ хъуар и куэщӏым къралъхьа упщӏэ нагъыщэм. Упщӏэ нагъыщэ. Зэрытщӏэщи, ар къызыхуэтхь хабзэр нэсуи дызыщымыгъуазэ, ӏупщӏу къыдгурымыӏуэ гупсысэхэмрэ апхуэдэ гупсысэхэр къэзышэмрэщ. Ауэ дунейм тет мыгурыӏуэгъуэ псоми я нэхъ зэхэщӏыкӏыгъуейщ езы цӏыхур. Зэхэщӏыкӏыгъуейщ, сыту жыпӏэмэ, цӏыху къэскӏэ иӏэжщ езыр зэкӏуэлӏэж, щызыщӏэгупсысыж, зыкъыщипщытэж дуней. А дунейхэр лъагъуэ ӏэджэкӏэ зэпыщӏащ, зэщхь куэдхэмкӏи гъэщӏэрэщӏащ, мурад инхэми зэрапхыжащ. Ауэ Сыту хуабжьу зэщхьэщыкӏрэ а дунейхэр, сыту щэху куэд зыщахъумэрэ абыхэм. Фӏы ар, хьэмэ ӏей? Абы жэуап ептыну тыншкъым. Мытыншым къыщымынэу пхузэфӏэмыкӏыныр хэлъщ. Ауэ шэч зыхэмылъыжыр зыщ: а дунейхэр зэхуэныкъуэщ, зэхуозэш, къызэролъыхъуэ. Аращ, шынэхъыщӀэ, уэри укъезыхуэкӀыр. Уэ уитщ дунейр къызэриухуэрэ зэпэщӀэт пцӀымрэ пэжымрэ зищӀысыр къыгурыӀуэным цӀыхур егъэлеяуэ щыхуэныкъуэ, щыщӀэхъуэпс, ауэ къыщегугъуэкӀ ныбжьым. А тӀум, пэжымрэ пцӀымрэ, я зэхуакум дэбгъэуващ уэ ныбжьэгъугъэр. Дэбгъэувэри, здигъэзэнур къэпщӀэну укӀэлъыплъыжащ. Ӏуэхуракъэ, уэ зэрыжыпӀэмкӀэ, а ныбжьэгъугъэкӀэ узыдэгуашэм хуиунэтӀащ пцӀым. Ар гуауэщ. Сыту жыпӀэмэ, уэ узэрыт ныбжьым щитым деж цӀыхум пщӀэшхуэ хуещӀ, мыхьэнэшхуэ ирет ныбжьэгъугъэм. Ирет, и гур хуитхьэщӀыкӀауэ бгъэдэтщи. Ауэ апхуэдэу узыхущытым абы пэхъун гуэр езым деж щумыгъуэтыжмэ, гузэрыдзэ пщӀыуэ, шэч къытепхьэжу, а гурыщӀэ дахэм уигу щыкӀыныр хэлъщи, мис ар шынагъуэщ, шынэхъыщӀэ. СхужыӀэнукъым и ныбжьыр хэхъуэхукӀэ цӀыхур гурыщӀэкӀэ нэхъ къулейсыз хъуурэ кӀуатэу. Хьэуэ, цӀыхур сыт и лъэныкъуэкӀи хэхъуэурэ макӀуэ. Ауэ пцӀы зыхэмылъыжыращи, ныбжьэгъу нэс къэгъуэтыныр балигъхэм я дежкӀэ нэхъ гугъущ. СщӀэркъым ар къызыхэкӀыр. Е куэдыӀуэ зэпыдубыдрэ, е нэгъуэщӀхэм дызыӀэпашэу апхуэдэ гурыщӀэ зэрыщыӀэр тщагъэгъупщэжрэ. Сытми, балигъхэм ныбжьэгъу нэс къэдгъуэтыным и пӀэкӀэ, зэгуэр а уэ узэрыт ныбжьым дыщитам дгъуэта ныбжьэгъугъэр гъащӀэм и зэрыхьзэрийм хогъуэщэжыпэ. Хогъуэщэжыпэри, сэлам-чэламкӀэ мыхъумэ, нэгъуэщӀкӀэ тхузэмыпхыжу дожьэж. Ар фӀыкъым, шынэхъыщӀэ, фӀыкъым. Апхуэдэ защӀэуи екӀуэкӀ хъункъым Ӏуэхур. А ныбжьэгъугъэр зыхуэхъумэфи щыӀэу къыщӀэкӀынщ, сщӀэркъым. Ауэ пцӀыр сыткӀэ щхьэпэ, сэ си ныбжьэгъу нэсхэр уэ уи ныбжь сыщита зэманым къыхэнащ. Къыщынащ адэ, жыжьэ. Ауэ ахэр зэрызиӀамкӀи зытызогъэужыф сэ. ГурыщӀэр къэзышэр, къозытыр зэпымычу пщӀыгъуныракъым нэхъыщхьэр. Нэхъыщхьэр а гурыщӀэр бгъэунэхунырщ, зыхэпщӀэнырщ, зэрыщыӀэм шэч къытепхьэн дэнэ къэна, ар уи гъащӀэ гъуазэу къыпхуэнэнырщ. Апхуэдэщ лъагъуныгъэри. А псалъэр щыжаӀэм деж уи ныбжь итхэр мащӀэу егъэукӀытэ. ИгъэукӀытэ хабзэщ. Ягъэ кӀынкъым, укӀытэм нэхъ фащэ дахэ щыӀэкъым езыр. Ауэ, пэжыр жыпӀэмэ, лъагъуныгъэ къабзэм узытеукӀытэ мыхьэшхуи хэлъкъым. Сыщымыуэмэ, фэр хуэдэхэм я лъагъуныгъэр апхуэдэщ. Апхуэмыдэми, апхуэдэн хуейщ, сыту жыпӀэмэ, ар къэзыгъэщӀ гухэр, адыгэм зэрыжытӀэу, мастэнэм къызэрыпачам хуэдэщ, фӀей лъэпкъ кӀэрыпщӀакъым, Ӏей лъэпкъ зыщӀифакъым. Лъагъуныгъэ щыӀэ, хьэмэрэ щымыӀэ? А упщӀэр зэпрадзыжурэ цӀыхур дунейм къытохьэри токӀыж, лӀэщӀыгъуэхэр зэблокӀ, гъащӀэм зехъуэж. Пэжщ, жэуап зэмыщхь Ӏэджи иратащ абы. Зыгуэрхэр докӀуейри къохыж апхуэдэ лъэпкъ дунейм темыту. Адрейхэм тхьэ щаӀуэри мэтӀысыж лъагъуныгъэ щыӀэу. Хэт захуэр? Си гугъэмкӀэ лъэныкъуитӀри захуэщ. Захуэщ, сыту жыпӀэмэ, зыгуэр лъагъуныгъэ зыщӀам, абы и толъкъун дахэм щесам шэч лъэпкъ къытрихьэжакъым ар зэрыщыӀэм. Ауэ абы хуэмызам, зи насып къимыхьам апхуэдэ щыӀэххэу ищӀэркъыми, насыпыншэу зимыбжыжрэ акъыл тӀыса зэриӀэмкӀэ зыхуэарэзыжу модрейхэм ящодыхьэшх, шыпсэщ ахэр, жери. ГъащӀэм и жьауапӀэм щӀэсщ. Апхуэдэхэм дежкӏэ лъагъуныгъэ щыӏэкъым. Зэрыщыӏэмкӏэ уеущиену ужьэхэтӏысхьэмэ, нэхъри делафэ къуиплъауэ укъыбгъэдэкӏыжын аркъудейщ. Дауи, лъагъуныгъэ щыӏэкъым, мо мазэр, абы къепщӏэкӏ вагъуэхэр, ахэм яхуэдэ хъуэпсей къуршхэр зэрыщыӏэм хуэдэу. Абы хэти хуэзэркъым, дэтхэнэри ӏууэркъым. Сыту жыпӏэмэ, лъагъуныгъэм и хэщӏапӏэр цӏыхум и гурщ. Гур абы хуэмыхьэзырмэ, хуэмыгъэпсамэ, дунейм лъагъуэуи гъуэгууи тетыр къызэхэкӏухьи уӏущӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэ зи гур. Згъэкӏуэдащи. Щитӏрэ бгъущӏрэ и напэкӏуэцӏым. Ауэ зи гур лъагъуныгъэм хузэӏухам, гува-щӏэхами а зыщӏэхъуэпсыр къыхуеблэгъэнущ. Апхуэдэу къелъагъуф гу лъамытэ ӏэджи зыблэкӏ дахагъэ щэхухэр. Жыпӏэнкӏэ хъунущ, сыт ар зищӏысыр, дахагъэ щэхур? Жэуап папщӏэу сыкъыпхуеджэнщ тхыгъэ гуэрым и пакӏэ ӏыхьэ, пычыгъуэ. Лъагъуныгъэ зыхуэпщӏа цӏыхум и теплъэр кӏэи пэи зимыӏэ тхыгъэ гъэщӏэгъуэным хуэдэщ. Ухуеихукӏэ къеджэ, зэи пхуэухынукъым. Апхуэдэ дыдэуи зыщыбгъэнщӏынукъым еплъынкӏэ. Ар уэ уи дежкӏэ цӏыху къызэрыгуэкӏкъым. Абы и нэкӏум теплъэгъуэхэр уэ ууейм ещхь нэкъым, пэкъым, набдзэкъым, ӏупэкъым. Ахэр вагъуэм, мазэм е абыхэм я щхьэкӏэ щыӏэ гуэрхэм къыхэщӏыкӏащ. Егъэлеяуэ къыпщыхъурэ? Егъэлеягъэнкӏи хъунущ, ауэ емыгъэлеяуэ лъагъуныгъэ щыӏэкъым. Уэ къыпфӏэщӏынкӏэ мэхъу лъагъуныгъэр зэрыщыӏэм, зэрахъумэм, зэрагъафӏэм ухуезгъаджэу. Хьэуэ, апхуэдэ къалэн си пщэ схудэлъхьэфынукъым. Схудэлъхьэжынукъым, егъэджакӏуэ ныбжьым сит щхьэкӏэ, а ӏуэхумкӏэ сэри нобэ къыздэсым сыеджакӏуэщи. Ауэ сымышынэжу зы чэнджэщ уэстыфынущ. Зегъасэ лъагъуныгъэр пхъумэфу. Уимыгугъэ, гъащӏэм и мэзым ухэкӏуэтэхукӏэ лъагъуныгъэ нэхъыфӏ къыщыппэплъэу. Апхуэдэу къыщыхъу щыӏэщ, ауэ уи фӏэщ зэрыхъун, ар пфӏэмыӏуэхуу зыгуэр къызэднэкӏам хуехъуэпсэкӏыжыр нэхъыбэкӏэ. Ауэ ар пӏэщӏэкӏамэ, къегъэзэжыгъуейщ, къегъэзэжыгъуей къудейуэ щытамэ. Мыдэ адыгэм диӏэщ сабиибзэм къыхэкӏауэ псалъэ гуэр, мэхьмэхь. Ар ущысабийм деж зыгуэрым къыбжиӏамэ, къыбдэгушыӏэу аращи, пфӏэгъэпщкӏуар къызэкъуахыжыным ущогугъ. Ауэ балигъ ныбжьым уиту гъащӏэм укъигъэувыӏэрэ гушыӏэ лъэпкъ хэмылъу мэхьмэхь къыбжиӏэмэ, къэгъазэ имыӏэу зы фӏы гуэр пфӏэкӏуэдауэ аращ. Ауэ щыхъукӏэ, зегъасэ лъагъуныгъэр пхуэхъумэу, уи фӏэщ пщӏыуэ. Ар уи фӏэщ мыхъумэ, кӏуэдыкӏей пфӏэкӏуэдынущ, дунейм и плъыфэ ӏэджи умылъагъуу къэнэнущ, ущӏэпсэум и мыхьэнэмкӏи жэуап зэптыжыфынукъым. Адэкӏэ и гугъу уощӏ адыгэм анэ-адэхэр мыпхуэдэ ӏуэхухэм къызэрытхутемыпсэлъыхьым, абыхэмкӏэ къызэрыдэмыущием. Гукъанэ тӏэкӏуи яхуощӏ уэ абыхэм. Пэжщ, сэ а щытыкӏэр нэхъыфӏу схужыӏэнукъым, ауэ апхуэдэу зэрыщытым щхьэусыгъуэ зыкъом иӏэщи, зэрыжаӏэу, къыгуэудауэ адэ-анэхэр дымыгъэкъуэншэн щхьэкӏэ, абы пӏалъэ хухэтхынущ. Сыту жыпӏэмэ, а ӏуэхур адыгэ хабзэм пыщӏащ. Сыту жыпӏэмэ, зищӏысым утемыпсэлъыхьу, зыхуэдэр къомыгъэнаӏуэу, ижь-ижьыж лъандэрэ лъэпкъ псом зэхилъхьа хабзэм утегуэпӏэныр емыкӏущ икӏи къезэгъыркъым. Ауэ а ӏуэхум теухуауэ сэ иджыпсту бжесӏэфынур мыращ, шынэхъыщӏэ. Апхуэдэу къыджаӏэмэ, апхуэдэу дыщытынущ жызыӏэ цӏыхум хъарзынэу къыгуроӏуэ фӏымрэ ӏеймрэ. Ауэ фӏым ущыхуэщхьэхым деж ӏуэхум и пэжыпӏэр Къэпӏуатэ нэхърэ дапщэщи уиӏэн хуейуэ къыпщыхъуж гъэсакӏуэм уи щыуагъэхэр теплъхьэну нэхъ тыншщ. Атӏэми мыр зэгурыгъаӏуэ. А хьэлым хуабжьу зыдебгъэшэхмэ, зыгуэрым ущыгугъ зэпыту упсэуныр хьэл мыгъуэу къыпхуинэнкӏэ хъунущ. Фӏымрэ ӏеймрэ зэхэзыгъэкӏыф цӏыхум и щыуагъэхэр езым илъагъужу, зэрызыхинэным и ӏэмалхэр къигъуэтыжу щытын хуейщ. Дауи, абы къикӏыркъым гъэсэныгъэ егъэкӏуэкӏын хуэмейуэ. Ар ӏуэху инщ, ауэ щыхъукӏэ абы зэкӏэ дытепсэлъыхьынукъым. Дэ зи гугъу тщӏыр зэпымычу ягъэсэн хуейуэ къызыщыхъужхэрщ. Уи фӏэщ щӏы, шынэхъыщӏэ, а хьэлым нэхъ ӏейуэ ди ныбжьыщӏэхэр щызыгъауэ щымыӏэ. Гъащӏэм апхуэдэкӏэ ущыщыуэныр, ар сытым хуэдэу хьэлъэ езыр. Уи ӏэпэр иӏыгъыу узышэн уиӏэхукӏэ уи тхъэжыгъуэщи, уокӏуэ. Ауэ а ӏэпэр пӏэщӏэкӏыу зэбгъэзэныр къыбгурымыӏуэу укӏэрахъуэу гъащӏэ губгъуэшхуэм укъина нэужь, укъыхэкӏиикӏынри хэлъщ. Пэжщ, цӏыхуфӏыр куэдщ, хьэлэлыр гъунэжщ, ауэ зэпымычу ӏэ къыбдилъэу щысыну зыми зэман хухэхакъым. Хэти сыти жреӏэ, цӏыхум и щхьэм щыгугъыжу зигъасэмэ, нэхъыфӏщ. Апхуэдэхэрщ гъащӏэм пщӏэ хуэзыщӏыфри, зи лъэужь къыхэзынэфри. Сэ шэч къытесхьэркъым, шынэхъыщӏэ, уэри апхуэдэу узэрыхъунум. Хуабжьу сигу ирихьащ узыщӏэупщӏэ ӏуэхугъуэхэр жьгъейуэ зэрыщымытыр. Си гуапэ хъуащ апхуэдэхэм щӏэгупсыс адыгэ щӏалэ цӏыкӏухэр ди лъэпкъым къызэрыщӏэхъуэр. Уэ ухуейщ а лъэпкъым и фӏы псори зэбгъэщӏэну, утемыукӏытыхьу лъэпкъ ӏэджэм я утыку щыбгъэлъэгъуэну. Абыкӏэ бжесӏэныр мыращ, диӏэщ дэ узэрыгушхуэн куэд. Зэгъащӏэ, джы, ирипсэу. Нэхъыщхьэращи, хэгъахъуэ. Фӏыкӏэ, узыншэу ущыт, шынэхъыщӏэ. Упсэу, Синэм. Уа, мы укъызэджам сыт къыхэбгурыӏукӏар? Сыт уигу къинэжа нэхъ мысту нэхъыщхьэу? Мыр ди нэхъыжьхэм, ди щӏалэгъуалэм хуэгъэзауэ ӏэрытх жытӏэн. Мы я гъащӏэм, тхыгъэм и пэщӏэдзэм щыщӏэдзауэ и кӏэухым нэс щӏалэгъуалэр ди усакӏуэм еущий. Мы гъащӏэм мы гъащӏэ губгъуэм хэмыгъуэщэн щхьэкӏэ чэнджэщ ӏэджи къыдет. Фӏымрэ ӏеймрэ зэхэбгъэкӏыфу узэрыщытыр къыджеӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ уи лъагъуныгъэр пхъумэжыфу узэрыщытыныр, ныбжьэгъу пэж гъащӏэм къыхэпхыным мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. А псом дыхуеущий усакӏуэм. Щӏалэгъуалэхэр щымыуэн щхьэкӏэ гу зылъатэну хуей хьэл-щэнхэм ахэр къыдгурегъаӏуэ. Мис иджыпсту ди щӏалэгъуалэхэм а тхыгъэм еджэным икъукӏэ къыщхьэпэну къысщохъу сэ. А усакӏуэм и гупсысэхэм езым я гъащӏэм къыщхьэпэну зы дерс гуэр къыхахын ӏэджи итщ абы. Дэтхэнэ щӏалэгъуалэми къезгъэджэну сыхуейт, къемыджэми езгъэдэӏуэну сыхуейт сэ абы мы тхыгъэм. Пэж дыдэ, апхуэдизу дахэу зэпкърыпхащи, сэ цӏыкӏу жысӏэн къысхуэбгъэнаӏым. Тхьэразэ къыпхухъу, Синэм. Адэкӏэ къыпытщэнси, сэ сыкъызэджэнур ныщхьэбэ Хьэхъупащӏэ Хьэжбэчыр и тхыгъэу зэ Замир жыхуиӏэращ. Иджы Хьэхъупащӏэ Хьэжбэчыр япэ щӏыкӏэ абы и биографием сыкъеджэнщ, ауэ икъукӏэ кӏыхь си биографиер сыгъэкӏэщӏурэ сыкъеджэнщ. Хьэхъупащӏэ Хьэжбэчыр минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ хым. Кенжэ къуажэм къыщалъхуащ. Хьэжбэчыр и сабиигъуэри и щӏалэгъуэри и къуажэм щихьащ, езым хуэдэ щӏалэ цӏыкӏухэм яхэтурэ. Хьэжбэчыр Хьэхъупащӏэм и къуажэ курыт еджапӏэр къиуха нэужь, ар илъэситху хуэдизкӏэ къэралыгъуэм, Адыгэ къэралыгъуэм и газетым, и радиохэм щылэжьащ, абы зэгъэгуакӏуэу, зэгъэзэхуакӏуэу. Хьэхъупащӏэр минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ плӏы гъэм еуэщ абими Ленинград кӏуэри консерватуарым щӏэтӏысхьащ. Ар минрэ щибгъурэ тхущӏрэ тӏу гъэм дахэ цӏыкӏуу икъукӏэ ехъулӏэныгъэфӏкӏэ къиухащ. Хьэхъупащӏэ Хьэжбэчыр пасэ дыдэу, илъэс пщыкӏуплӏым иту литературнэу къэгъэщӏын тхыгъэ ӏуэхугъэм хыхьащ. Абы япэ Насып вагъуэ усэ тхылъыр минрэ щибгъурэ тхущӏ гъэм къыдигъэкӏащ. Ар ӏей дыдэу цӏэрыӏуэ зыщӏар минрэ щибгъурэ тхущӏрэ тху гъэм къыдигъэкӏа Фи пщэдджыжь фӏыуэ тхылъым ихуа рассказхэращ. Иджыпсту сыкъызэджэну Замирри а тхылъым илъщ, ит къыдэхьащ. Нэгъуэщӏ и тхыгъэ кӏэщӏхэу, рассказхэу Фи пщэдджыжь фӏыуэ, Лъапэ махуэ, Щумахуэ уэрэд жеӏэ, Дыркъуэ жыхуиӏэхэри икъукӏэ цӏэрыӏуэщ. Щумахуэ нысащӏэ жиӏэуэ минрэ щибгъурэ хыщӏрэ зы гъэм тхылъ къыдигъэкӏащ. Щӏым и мэ, гукъанэ рассказхэр ди нобэрей мэкъумэшыщӏэхэм ятеухуащ. Хьэжбэчыр и повестхэр щызэхуэхьэсауэ минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ бгъу гъэм къыдэкӏа Анитӏым я къуэ тхылъращ нэхъыбэу щыӏэр. Тхакӏуэм и къалэмыпэм къыщӏэкӏащ ди музыкальнэ культурэм, литературэм, щӏэныгъэм теухуа тхыгъэ тӏощӏрэ тхум нэс. Хьэхъупащӏэ Хьэжбэчыр тхакӏуэ къудейкъым. Нтӏэ, ар макъамэм яужь итщ, тхылъ къыдигъэкӏыу, тхылъ къытригъадзэу а ӏэщӏагъэр иӏэщ, тхыгъэхэр иӏэщ. Нытӏанэ макъамэм теухуауи критик ещӏыф. И ныбжьыр илъэс тӏощӏрэ, щей, блыщӏрэ плӏым итуэ Дыгъэгъазэ мазэм и пщыкӏузым минитӏ гъэм дунейм ехыжащ, Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Ныджы Хьэхъупащӏэ Хьэжбэчыр и Замир рассказым и зы пычыгъуэм сыкъеджэнщ. Ей, мы Гуащэнэху, мы Гуащэнэху, махуэ етхуанэм хыхьащи, абы и лъакъуитӏым псэхугъуэ яӏэкъым. И лъакъуэхэм я закъуэкъым Гуащэнэху псэхугъуэ зримытыр. Атӏэ, пэжыр жыпӏэмэ, абы и жьэми псэхугъуэ иӏэкъым. Джэд щызэрахьэ лэжьапӏэм къызэрикӏыжыххэу, ар емытӏысэхыу, мыпсэхуу жыхуаӏэм хуэдэу, зэ я гъунэгъу ипщэм, зэ ищхъэрэм, зэ тыкуэным, зэ губгъуэчэт унафэщӏым дей жэуэ уолъагъу. Ауэ ар дэнэ кӏуэми, дэнэ жэми, зы щӏыпӏэм деж куэдрэ зыщиӏэжьэркъым. Абы и бостеикӏэ къуэлэныр зэ зы уэрамым, зэ адрейм щолъагъу, жьым дэбырыбу, езыри щӏэупщӏыкӏыу зыщӏыпӏэ кӏуэуэ. Мис иджыпсту дыгъэр махъшэ сыджхэм ещхь къурш щхьэ папцӏэхэм я щӏыбагъым щыдыхьэм, Гуащэнэху езым и унэм ӏут дэкӏуеипӏэм къох. Абы иӏыгъщ чы матэ, чэсей хужь тепхъуауэ. Гу лъыботэ матэм изу зыгуэр зэрилъым. Гуащэнэху иӏыгъ хьэлъэм тӏэкӏу лъэныкъуэкӏэ иригъэщӏу уэрамымкӏэ докӏ. Зыкӏи хуэм зимыщӏу фызыжьыр псыхъуэ дыхьэпӏэм иӏэ бгы задэ цӏыкӏум йох. Абы и вакъитӏыр псынщӏэу щегъэпкӏри, гъэмахуэ дыгъэм гуакӏуэу къигъэхуэба псы чэнж къабзэм лъапцӏэу зэпрокӏ. Ахэр. лъетӀэгъэжри, жыг щхъуантӀэ щхьэ баринэхэр зи бжэӀупэ Ӏут унэшхуэ бгыпэм тетым хуеунэтӀ. Мыгувэу ар пщӀантӀэм къыщохутэ, зы дакъикъэ хуэдизкӀэ теувыӀэу тӀэкӀу бэуа нэужьым, щхьэгъубжэ бгъуэшхуэхэр зыхэлъ унэшхуэм Ӏут дэкӀуеипӀэм псынщӀэу дожей. Ар бжэм деж къыщызэтемыувыӀэу унэм щӀохьэ. Ауэ куэд дэмыкӀыу ар щыгъын хужь зыщыгъ, ӀэлъэщӀ хужь зытелъ цӀыхубзым и гъусэу унэм къыщӀокӀыж. Гуащэнэху дэкӀыпӀэм иӀэ дэкӀуеипӀэ дэтхэнэ зыми деж къыщызэтеувыӀэурэ и Ӏэр ищӀурэ зыгуэрхэр жеӀэ. Абы и псалъэмакъыр япэщӀыкӀэ зэхэпхыркъым, ауэ иужькӀэ жьым хэӀукӀыу тхьэкӀумэм къоӀуэ. ГъэщӀэгъуэнщ мыхэр, мыр ишх хъунукъым жызори, хъуну жызори ядэркъым, модрейр ишх хъуну жызори ядэркъым. Ан-на, сымаджэр шхэжыркъэ? Зыри къызгурыӀуэркъым сэ мы сымаджэщым и лэжьакӀуэхэм жаӀэм щыщу. Псом хуэмыдэу Хьэчим ипхъу дохутыр цӀыкӀуращ сызыхэмызагъэр. Нанэ, уи нысэм ишхын егъуэт, а уэ къэпхьыр нысэм ишх хъунукъым. МысыхьэткӀэ ар шхын хэхакӀэ шхэн хуейщ, щӀэныгъэм къызэригъэувым хуэдэу, жеӀэри. Ан-на, сэ сиӀэкъэ нысэм ишхын? Адыгэ шхын ухуей, урыс шхын ухуей, сыт хуэдэ узыхуейр? Гуащэнэху шхыныгъуэ ӀэфӀ къихьахэм я цӀэр къыхигъэбелджылыкӀыурэ жеӀэ. ИужькӀи мыарэзыуэ тӀэкӀу гъумэтӀымэу и щхьэм хужеӀэр: Упсалъэ хъуркъым, щӀэныгъэ режим жаӀэри. Дэри ди джэдхэр режимкӀэ тӀыгъщ. Апхуэдэу тӀэкӀу хъущӀа нэужь, абы къыбгъэдэтым зыхуегъазэ. СщӀэркъым, нысащӀэр мыбы къыщызмышэм фӀы дыдэу къысхущыту щытащ Хьэчим ипхъу дохутыр цӀыкӀур. Иджы къэхъуар сщӀэркъым. Ярэби, Жанзилэ, уэ тӀэкӀу схуептмэ хъунт нысэм. Жанзилэ мэдыхьэшх. Дохутырым жиӀам сыфӀэкӀ хъунукъым. Гуащэнэху сыт ищӀэжынт, абы иӀыгъ щыгъыныш корзинкэ тепхъуа чэсей хужь къабзэр трехри, зи джабэхэр тхъуэплъ, узэреӀусэу къызэгуэхуу псы ӀэфӀхэр къыщӀэжыну хьэзыр къыпцӀэ инхэр мастэхэӀум ирет. Шхы, Жанзилэ, къыпцӀэфӀ дыдэщ. Жьыщхьэ махуэ ухъу, жеӀэри Жанзилэ къыпцӀэхэр къыӀех. Апхуэдэурэ Гуащэнэху мастэхэӀу Жанзилэ епсэлъылӀа нэужь, абы и Ӏэр еубыдыжри жеӀэ: АтӀэ, тӀасэ, фэри ар фи къалэнщ. ПщэдеймыщкӀэ сыкъакӀуэу щӀэсшыж хъунущ нысэр, аракъэ? Хъунущ, Жанзилэ гуфӀэу фызыжьым йоплъ. ИтӀанэ сыт хуэдэу ухуейми гъафӀэ уи нысэр, Гуащэнэху, жери ар унэм щӀохьэж. Ауэ Гуащэнэху унэ бжэӀупэм деж къыщызэтеувыӀащи, уэздыгъэ нэхур зыщыблэ унэмкӀэ маплъэ. Дамэдазэу Ӏуха щхьэгъубжэмкӀэ диху жьым щхьэгъубжэ Ӏупхъуэ хужь пӀащӀэр мащӀэу егъэхъей, фызыжьым и Ӏупэ гъущӀахэр хуэму мэӀущащэ. Къэхъу, си тӀасэ цӀыкӀу, си дыгъэ цӀыкӀу. Фызыжьыр хуиту мэбауэ, гум ӀэфӀыгъэ гуапагъэхэр зэрилъыр хэпщӀыкӀыу, ар аргуэру зэ унэмкӀэ мэплъэжри, и матэ хьэлъэр къещтэж. Аргуэру ар тӀэкӀу лъэныкъуэкӀэ ебэу пщӀантӀэм къыдокӀыж, ауэ ар пӀащӀэркъым. Хуэму унэм мэкӀуэж. ХыбощӀыкӀ фызыжьым и гур гуфӀэгъуэ гуэркӀэ зэрыгъэнщӀар. Гъэмахуэ пщыхьэщхьэр къохьэ, къуршымкӀэ къриху жьыр гуапэу нэгум къодэхащӀэ. Гуащэнэхухэ я гъунэгъу лӀыжь шыгуху Къарбэч щхьэгъубжэмкӀэ къыдидз нэхум зыхуигъэзауэ бжэӀупэм деж щысщ, и Ӏэщхьэлъащхьэр дэхьеяуэ, саур уанэ фӀыцӀэр зэрегъэпэщыжри. Абы и пащӀэшхуэмрэ и напщӀэу зэхэкӀамрэ схъэ хужь зытехьа удз кӀырым хуэдэу. уэздыгъэнэхум нэхъри щхъуафэ къытрегъауэ. Къарбэч и упщӏэ пыӏэ щхьэрихари и бгъумкӏэ къыщылъщ, дакъэ цӏыкӏум телъу. Абы и натӏэ лъагэу цы зырыз фӏэкӏа зытемытыжми пщӏэнтӏэпсыр къыпхиващ. Гу лъыботэ лӏыжьыр и лэжьыгъэм зэрепӏэщӏэкӏым. Дауи, Къарбэч зыщӏэкъур гурыӏуэгъуэщ, кӏыфӏ дыдэ мыхъу щӏыкӏэ уанэ зэгъэпэщыжыныр иухынырщ. Лӏыжьыр зэгугъуу зыбгъэдэс лэжьыгъэр куэбжэ къыӏуахым и кӏыргъ макъым къызэпеуд. Къарбэч къелъагъу, Гуащэнэху пщӏантӏэм къыдохьэ. Ар псынщӏэу зоӏэбэкӏри и упщӏэ пыӏэр щхьэретӏагъэ, лъэбакъуэ псынщӏэкӏэ фызыжьым пожьэ. Гуащэнэху и нитӏым гуфӏэгъуэр щӏэзщ. Ар нэщхъыфӏэщ, тӏэкӏуи зэрешар ӏупщӏщ. Ан-на, Къарбэч, дэ зы щӏалэ къытхуалъхуащи! Кърегъажьэ Гуащэнэху а псалъэхэм хуабагъэ хэлъу, Дэ зы щӏалэ къытхуалъхуащи, хъупхъэщ, хъупхъэщ, хъупхъэ дыдэщ, ар зыуэ щӏалэ хьэлэмэтыщэщи. Уи гуфӏэгъуэм дэри дрогуфӏэ, Гуащэнэху, жиӏэурэ Къарбэч фызыжьыр жыг щӏагъым щӏэт шэнтхьэгуэ кӏыхьым трегъэтӏысхьэ. И пащӏэ лъэныкъуэр тӏэкӏу игъэджэрэзу езыри йотӏысэх. Абы и нэ цӏыкӏуитӏыр мыщӏэм нэхърэ нэхъ фӏыцӏэщ, жиӏэу Гуащэнэхуи и матэ иӏыгъыр и бгъумкӏэ ирегъэувэкӏ. Абы и набдзэхэр-щэ? Кӏуэ аращ, и адэм ейхэр къытрахри тралъхьащ жыпӏэнщ. Хъупхъэ дыдэщ, хъупхъэ. Гуащэнэху а псалъэхэр жиӏэу мы иужьрей махуэхэм Къарбэч ӏэджэрэ зэхихат, ауэ лӏыжьыр фызыжьым и псалъэхэм и фӏэщу йодаӏуэ икӏи Гуащэнэху и псалъэхэр зэриухыу Къарбэч абы жреӏэ: Уи гуфӏэгъуэм дэри дрогуфӏэ, Гуащэнэху. Пэжуи а лӏыжьым фӏыуэ ищӏэрт фызыжьыр абы хуэдизу щӏэгуфӏэр. Зауэ блэкӏам а фызыжьым и нэгу щӏэкӏар, абы ишэча бэлыхьхэр Къарбэч илъэгъуат, Гуащэнэху и гурыфӏыгъуэр къаӏэтым яфӏэфӏу. Псалъэ гуапэкӏэ Къарбэч и закъуэтэкъым абы къехъуэхъур, атӏэ гъунэгъухэми жылэдэсхэми псалъэ гуапэкӏэ зыкъыхуагъазэрт. Мис иджыпстуи Къарбэч бгъэдэсу а фызыжьым езым и къуэрылъху цӏыкӏум и гугъу ещӏ. Къарбэч и щхьэр ищӏыурэ фызыжьым жиӏа псалъэхэмкӏэ акъылэгъу мэхъу, иужькӏи жеӏэ. Къабзэ цӏыкӏущ, щӏалэ хъарзынэщ, Гуащэнэху. Уи къуэрылъху уэ зэрыжыпӏэмкӏэ, ауэ, Гуащэнэху, дапхуэдиз и хьэлъагъ абы? А уэ жыхуэпӏэхэр пэжу щытмэ, абы и хьэлъагъыфӏ иӏэн хуейщ. Килограмм дапщэ хъурэ? Ех, хъуакъым ар. Ар дауэ къыщыущӏ, Гуащэнэху? Щхьэ къыщӏэупщӏыкӏыт а и къуэрылъху цӏыкӏум и хьэлъагъыр зыхуэдизыр къищӏэныр? Ар дауэ ухъу? Абы и хьэлъагъыр адрей щӏалэ цӏыкӏухэм мы гъэм къалъхуахэм нэхърэ нэхъ мащӏэкъым, жиӏэу бзаджагъэм хуокӏуэ Гуащэнэху икӏи псалъэмакъ кърагъэжьар хуэӏэзэу зэрехъуэкӏ. Иджы щӏалэ цӏыкӏухэр псынщӏэу къохъу. Абыхэм япэщӏыкӏэ тхылъ яӏыгъыу еджапӏэм кӏуэуэ уолъагъу, иужькӏэ зэрыхъуари зэрыщӏари умыщӏэу лӏышхуэ хъуахэу машинэхэр зэрахуэу уолъагъу. Губгъуэмкӏэ къиӏукӏ трактор ӏэуэлъауэ макъ зэхох, гуэдз ӏуахыж. Гуащэнэху трактор макъым щӏэдэӏукӏыурэ зы дакъикъэ хуэдизкӏэ и нэгум къыщӏегъэхьэ и къуэрылъху цӏыкӏур зэрыхъунур. Абы упщӏэ пыӏэ хужьыр щхьэрыгъыу, и щӏыфэр гъуаплъэм ещхьу дыгъэм ижьауэ, и дзэ хужьхэр къыӏулыдыкӏыу икӏи ӏэ лъэщымкӏэ машинэшхуэр езыр зыхуеймкӏэ игъакӏуэу елъагъу фызыжьым. И нэгу псор мэгуфӏэ, ауэ тӏэкӏу шэч ищӏыж мэхъу. Къылъысыну пӏэрэ и къуэрылъху цӏыкӏум гъавэ псори ӏузыхыж машинэр? Иджы щӏэблэщӏэ куэд къалъхуауэ къохъу, еплъыт еджапӏэм кӏуэхэм я куэдыгъэм. Дэнэ апхуэдизыр зытебгъэтӏысхьэну машинэхэр къыздипхынур? Къэгъуэтыт уэ апхуэдиз тракторрэ комбайнрэ. Фызыжьым шэч къызытрихьа а ӏуэхухэр щыгуху лӏыжьым хуэму жреӏэ. Къарбэч ӏэ лъэныкъуэмкӏэ и пащӏэкӏэр игъэшэрэзурэ жэуап кърет. Нэхъыбэ къалъхуащэрэт, Гуащэнэху. Ар икъукӏэ фӏыщ. Псоми яхурикъунщ машинэр, псоми иджы хохъуэ, щыхухъухэми хохъуэ, заводхэри нэхъыбэ мэхъу. Псори ди къэралым щобагъуэ. Сыт хуэдэу жыпӏэми, сыт хуэдэу щытми, цӏыхухъу акъылыр акъыл зэтетщ, зэпэщщ, жеӏэ игукӏэ Гуащэнэху. Абы къыхэкӏыу Къарбэч деж нэхъыбэрэ зыщиӏэжьэну мурад ещӏ. Гуащэнэху игъэтӏылъ мыхъуну зэфӏигъэкӏын хуейуэ иджыри зы ӏуэху гуэр къыпэщылъщ. Ар и нысэмрэ и къуэрылъху цӏыкӏумрэ къришэжыну, къратыну шыгур зыхуэдэр зэригъэщӏэн хуейщ. Сыт хуэдэу, сыт хуэдэшу пӏэрэ шыгум щӏащӏэнур? А шыхэм жьагъын ямыӏэу пӏэрэ? Шыгур шыгуфӏу пӏэрэ? Жиӏэу Гуащэнэху зы упщӏэм адрей упщӏэр кӏэлъыкӏуэу Къарбэч ирет. Къарбэч фызыжьым кърита упщӏэ псоми зэуэ жэуап иритыну пӏащӏэркъым. Уеблэмэ абы игукӏэ жеӏэ, сыт а упщӏэхэр Гуащэнэху абы къыщӏритыр? Ар нэщхъыфӏэу маплъэ зи нэхухэр ӏупщӏу плъагъу унэшхуэу бгыпэм къытетымкӏэ. Ех, сытым хуэдиз анэхэм я сабий цӏыкӏу къалъхуагъащӏэхэр яӏыгъыу Къарбэч а пщӏантӏэм къыдишыжа. А лӏыжьым гукӏэ къришэкӏахэм щыщу къыхуэмыарэзыуэ зыри къэнакъым. Уеблэмэ ар куэдрэ тхьэмадэ тӏысыпӏэм деж ягъэтӏысащ, сабий цӏыкӏу куэдми цӏэ яфӏищащ, а цӏыкӏухэр къыдэкӏуейуэ лъэтеувэм мэжаджэ щыхуащӏахэми хэтащ. Къарбэч жылэм дэс псоми къацӏыху. Ар лӏыжь ӏэкӏуэлъакӏуэщ. Гуащэнэху щӏэгузэвэн щыӏэкъым. Абы шыгу зэщӏэщӏар къихунщи, езы Къарбэч гуплӏэм дэсу Гуащэнэху и нысэр къашэжыну кӏуэнхэщ. Ауэ шыгум алэрыбгъу екӏу илъын хуейщ. Ар уэ уи ӏуэхущ, Гуащэнэху, жеӏэ Къарбэч. Хэт а лӏыжь пащӏэ тхъуам Гуащэнэху зыхуигъадэр? Гуащэнэху гушыӏэ хэмылъу къызэщӏонэр. Алэрыбгъури сабийр къыщишэжкӏэ трипхъуэну бжьэхуц шхыӏэн данэ гъуэжь зытебзари, щхьэнтэхэри абы зэригъэхьэзыррэ куэд щӏащ. Фызыжьым тӏэкӏу Къарбэч зыхуегъэгусэ. Сыт а лӏыжьым Гуащэнэху гулъытэншэу гугъэ щӏищӏар? Икъукӏэ фӏыщ псори щыбгъэхьэзыракӏэ, жеӏэ ӏэдэбу Къарбэч. И псалъэмакъым тӏэкӏу зэрызригъэӏэтам Гуащэнэху гу лъитэжащи, мащӏэу хущӏокӏытэж. Атӏэ дызэгурыӏуащ, Гуащэнэху. Уи нысэр уэрэ сэрэ къыдошэж, шыгухур сэращ, жеӏэри Къарбэч фызыжь къэтэджыжам матэ хьэлъэр къеӏэтри иретыж. Гуащэнэху иджыри тӏэкӏу Къарбэч епсэлъылӏэм фӏэфӏт, ауэ пщыхьэщхьэр кӏыфӏ дыдэ хъуащ, мазэщӏэ цӏыкӏур бгым зэрикъухьэу. Фызыжьым хуэму а гъуэгуанэм а гъунэгъум я пщӏантӏэм къыдигъэзыкӏыжащ. Иджы нетӏэ жысӏаи, мы тхыгъэр тӏэкӏу кӏыхьти, мыбдежым щыпысчынщ, адрей пычыгъуэри. къыкӏэлъыкӏуэну ӏыхьэм дыкъыщеджэнщ. Хьэхъупащӏэ Хьэжбэчыр и тхыгъэр и биографиеми къызэрыхэщу, а щыпсэуа зэманым цӏыху цӏыкӏум я нэгу щӏэкӏар, цӏыху цӏыкӏум я псэукӏаращ. Мыпхуэдэ тхыгъэхэр сэ икъукӏэ нэхъ си гум дыхьэу соджэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, пэж дыдэу ахэр щыпсэуа зэманым, а тхакӏуэхэр щыпсэуа зэманым къэхъуа-къэщӏар тхыгъэм щыхэхуам дей нэхъ щыгъуазэ дохъуф. Сэ къызэрызгурыӏуэр аращ. Уэ мы сыкъызэджам сыт къыхэбгурыӏукӏа, Синэ? Мыри тхыгъэр зауэ нэужь зэманым хуэгъэзауэ тха мо Гуащэнэху и къуэрылъху цӏыкӏум, къуэрылъху цӏыкӏу къыхуэхъуамрэ мо гуауэ куэд здалъэгъуа мо зауэр иуха мо къуэрылъху цӏыкӏу къыхуэхъуамрэ гъащӏэ къуэрылъху цӏыкӏу къыхуэхъуар гъащӏэщӏэ гъащӏэщӏэ пэлъытэу дигъэлъагъуу къысщохъу сэ тхакӏуэм. Абыхэм нэгъуэщӏ гъащӏэ яӏэну, нэхъ дахэну, нэхъыфӏыну, лэжьэну, лажьэу, псэужу, мамыру, я къуэрылъхухэри нэхъыбэ хъухукӏэ нэхъ я гурыщӏэхэми хэхъуэу, яфӏэфӏу апхуэдэу мис я гуауэр зи нэгу щӏэкӏа мис а Къербэчрэ Гуащэнэхурэ апхуэдэу дегъэлъагъуэ. Я гуфӏэгъуэм и инагъри а псалъэухахэмкӏэ къыдгурегъаӏуэ тхакӏуэм. Икӏи гъэщӏэгъуэн сэ дэ Тыркум дыкъыщыхъуащ, Тырку сыт хуэдизу щытми, адыгэ къуажэ дыкъыдэхъухьами, гъащӏэм, еджэныгъэми, лэжьэныгъэми, сэ сщӏэрэ, къалэм дауикӏ тхуей тхуэмейми дыкъэӏэпхъуэри ди гъащӏэр щетхьэкӏащ. Абы нэмыщӏыбзэкӏэ уи гъащӏэр епхьэкӏауэ, сэ хэкум нтӏэ илъэсипщӏым нэхъыбэрэ, илъэсипщӏыр быбжымэ, и нэхъыбэм хэкум сыщыӏа. Хэкум мо сымаджэщым укӏуэми, хущхъуэ щащэм укӏуэми, сэ сщӏэрэ, бэзэрым укӏуэми, е сэ сщӏэрэ, уи паспортым папщӏэ зыгуэр щхьэкӏэ укӏуэми, адыгэбзэкӏэ ущыпсэлъам дей, е а узэпсалъэр адыгэбзэкӏэ къыщопсэлъам дей, мо нэгъуэщӏ зы дунейм уокӏуэ, пщӏэрэ. Мыбдежми а сымаджэщым и къуэрылъху цӏыкӏу дунейм къыхутезыхьа и нысэм Гуащэнэхурэ а и нысэм и хущытыкӏэр, а и нысэми къызэрыпекӏуэкӏ абы щыӏэ ӏэзэхэр, Хьэчим ипхъу дохутыр цӏыкӏу жыхуиӏэр, иджыпсту мы сыхьэтым мыхэр ишхын хуейкъым жиӏэуэ а нанэм къызэрыжиӏэр мо гъэщӏэгъуэн къысщохъу, пщӏэрэ. Абдежым дэ ди хабзэ псэуныгъэмрэ нобэрей гъащӏэм къыдит щытыкӏэмрэ мыст мэхъу. Мы нетӏэ жыхуэсӏар Дузджэ магистратурэ сыщеджэми хъут, пщӏэрэ. Адыгэбзэкӏэ дерсыр щекӏуэкӏым мо нэгъуэщӏ дунейм сыхэт хуэдэу сыкъаскӏэт, пщӏэрэ. Уа, сэ пщӏыхьэпӏэ слъагъурэ хьэмэрэ? Пэж дыдэу адыгэбзэкӏэ дыпсалъэу, адыгэбзэм дытепсэлъыхьу, адыгэбзэм теухуауэ е грамматикэ, е сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ зыгуэрэ щызэдгъащӏэкӏэ, е зы мис мыпхуэдэу зы текст дыкъыщеджэкӏэ ахуэдэу абы сыхуэкӏуэт, пщӏэрэ. Мо гъэщӏэгъуэну зыгуэрэс. Мыбы теухуауэ сыт жыпӏэн? Аращ мы иджыпстурей зэманым ди жагъуэ зэрыхъунщи, хэхэсым тыркубзэр хэпщӏауэ, хэкурысми урысыбзэр хэпщӏауэ, урысыбзэ хэпщӏа дэнэ къэна урысыбзэр тепщэныгъэ щиӏэ. Зэщӏэблауэ, э? Урысыбзэкӏэ-тӏэ псэлъэныр я зыгуэру щыту апхуэдэ ӏуэхугъуэхэмкӏэ пэж дыдэу ущекӏуэлӏам и деж адыгэбзэкӏэ уи цӏэ унэцӏэмкӏэ-тӏэ къыгуроӏуэ узэрыадыгэри. Адыгэбзэкӏэ къопсэлъэныр иджыри мы зэманым ауэдэу къызытенэжыныр ӏэджи и уасэщ. Сэри мы хэхэсым сыздисым сыхуозэш си бзэми, псэлъэнми. Псэлъэн закъуэтӏакъуи сызэпсэлъэн согъуэт ар, ауэ зэхэзэрыхьауэ тыркубзэкӏэ, и нэхъыбэр тыркубзэм хуокӏуэж, адыгэбзэр къагъанэри аращи, апхуэдэу сыщыкӏуэжам и деж сэрикӏи си гур къызэпсэлъэхукӏэ си гур кӏуэ пэтми хэхъуу апхуэдэ дыдэу сохъу сэри. Ар адыгэбзэр гукӏэ псэкӏи зыхищӏэу, а зи бзэр фӏыуэ зылъагъу, абы лъагъуныгъэ зыхуиӏэращ апхуэдэ гурыщӏэхэр зыгъуэтыныр. Ар япэ къэсым апхуэдэу зэхищӏэну къысщыхъукъым ар. Ар апхуэдэ лъагъуныгъэ зыхуиӏэхэращ апхуэдэу, нэгъуэщӏ дунейм къэхута хуэдэу, я гур хэхъуу хъур апхуэдэ цӏыхухэращ. Ауэ мом хуэдэу зыгуэри щыӏэс. Икӏи хэкум махуэ бжыгъэкӏэ, махуэ хэхакӏэ кӏуауэ къэкӏуэжахэм сазыхуэзэхэм сеупщӏурэ къызжаӏар мырас. Псоми мыпхуэдэу саупщӏыр. Сыт уэ уи дунейм узыгъэгуфӏэнуэ, егъащӏэм апхуэдэ зыгуэрэ умылъэгъуауэ, апхуэдизу уи гури уи псэри дэзыхьэхауэ хэкум сыт щыплъэгъуар жысӏэу сыщеупщӏам дей, нэхъыбэм жаӏэр арас. Адыгэбзэкӏэ упсалъэу ущэхуэным нэхъ ӏэфӏ дунейм теткъым, жари. Уи пащхьэм итыр адыгэбзэкӏэ и уасэр мырас жиӏэу, уэри и уасэр мыра жыпӏэу уеупщӏу, мыр сыт хуэдэ, нэгъуэщӏ зыгуэр къызэт жыпӏэу, адыгэбзэкӏэ узэпсалъэу ущэхуэным хуэдиз ӏэфӏу зыри слъэгъуакъым, жызыӏа куэд сыхуэза. Пэж дыдэу уеплъмэ, сэ хэкум сыкӏуамэ, моу шхапӏэм ущӏыхьэрэ шатэ тӏэкӏуи нытескӏэн жаӏэу пщӏэрэ, мыстыр фалъэ тепщэчыр къыщыпхуашийкӏэ. Абдежым моу си нэпсыр къыщӏэувэт пщӏэрэ, си нэм. Уа жысӏэт, сытемынэм сыхэна, мы гъащӏэ къызэднэкӏам сытемынэ сфӏэкӏуэда. Игъащӏэкӏэ мыбы щысхэпхынукъым пщӏэрэ. Уэ жомыӏауэ зыгуэри къытралъхьэнукъым, зыгуэри къытракӏутэнукъым. Ари тыркубзэкӏэ зэрыжепӏэнур, зыжепӏэри тыркущ, адыгэу щытми, бзэ зепхьэнри тыркубзэщ. Ауэ ар а уи пащхьэм ит адыгэ бзылъхугъэм уэ узэрадыгэр укъищӏэу, е и дэлъху хуэдэу, е и адэ хуэдэу, е сэ сщӏэрэ и адэ къуэш хуэдэу, е шынэхъыщӏэ хуэдэу укъилъытэрэ, езым и гу хуабагъэкӏэ къыпхуиший тепщэчым шатэ тӏэкӏуи тескӏэн щыжиӏам де ар зи и ӏэфӏагъэр нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ зыхомыщӏэну зыгуэрэшхуэ мэхъур, пщӏэрэ, пэж дыдэу. Бзэм мис литературэр нэхъри утыку къыщӏитхьэр уэр хуэдэу ипэщӏыкӏэ къыхыхьа си ныбжьэгъу дыщэхэри уэри тхьэразэ къыфхухъу. Мы нэтыным фыкъыхохьэри икъукӏэ си гуапэ фощӏ. Дыздэлэжьа а къызэднэкӏа гъуэгум и къыпищэуэ лэжьыгъэ дахэщ сэркӏэ мыр сщӏэӏым къыткӏэлъыплъэми ӏэфӏ къащыхъу къыщӏэкӏынщ, дауикӏ, адыгэ литературэм щыщ укъеджэу ар зы дунейм хэпшэу. Уэри дэращ хыхьэр а дунейм къыдэплъхэр хыхьэм, сыт хуэдизкӏэ хыхьэми ар тщӏэфынукъым, ауэ бзэм и ӏэфӏагъэр утыку къитлъхьэфымэ, нэгъуэщӏ зыри тхуейкъым. Араси, и псалъэм и кӏэр уэ уэстынщ, уэ сыт къыжыпӏын ди къыдэплъ ди лъэпкъэгъухэм, сэ сщӏэрэ мы ныщхьэбэ едгъэкӏуэкӏа нэтыным теухуауэ сыт къыжыпӏыжын? Сэри икъукӏэ си гуапэу сынеблэгъащ нобэрей нэтыным. Икъукӏэ сфӏэӏэфӏуи сынывэдэӏуащ пычыгъуэхэм, псысэхэм. Мыбы мы нэтыным кӏуэ пэтми къекӏуалӏэ цӏыхухэр нэхъыбэ хъуну, адыгэбзэм и ӏэфӏагъэр зэхэзыщӏэр нэхъыбэж хъуну, нэхъыбэж хъуауэ Алыхьым дигъэлъагъу, Алыхьым къытхузэпищэ. Мы нэтыным и мызакъуэу нэгъуэщӏ программ ирехъу е сабийхэм щхьэкӏэ зыгуэрхэр зэдгъэпэщми сытми. Адыгэбзэм зэредгъэщӏэныр, адыгэбзэм фӏыуэ зэредгъэлъэгъун гъуэгуанэшхуэм и зыщӏэдзапӏэу Согугъэ мы нэтыныр Алыхьым къытхузэпищэ. Тхьэм жиӏи, Тхьэразэ къыпхухъу. Нэтыныр зыхуэзмыщӏыж щӏыкӏэ мыр фигу къэзгъэкӏыжынщ, къыткӏэлъыплъ ди лъэпкъэгъу дыщэхьэ, Тыркум щыпсэухьэра нэхъыбэжу жесӏэну сызыхуейр. Ныджы университетым узэрыщӏыхьэну баллхэр нахуэ къэхъуауэ, къудамэхэр къыхэхыным дынэсаси, адыгэбзэм теухуауэ къудамитӏ дис, Дузджэ университетымрэ Эрджиес университетымрэ. Дузджэ университетым мэгъэ абазэбзэ къудамэри къызэӏуахауэ, хуейм абазэбзэ къудамэри къыхихыфынуси, ди лъэпкъэгъу дыщэхьэ, къыткӏэлъыплъ ди ныбжьэгъуфӏхьэ, ди шыпхъухьэ, ди къуэшхьэ, ди нысэхьэ, сэ сщӏэрэ, ди анэ, ди дэтхэнэ ӏыхьлыуэ дыбжми, псоми сыныволъэӏу, адыгэбзэм ди бынхэм къыхахынымкӏэ абы ӏэижьу даригъусэуэ ахэм адыгэбзэ къудамэм щӏэтӏысхьэуэ адыгэбзэр академикыуэ университетым щаджыну, ари хэхэсым. Мыр насыпышхуэс. Дузджэр илъэсипщӏым нэсас, фӏэкӏас илъэсипщӏым, илъэс пщыкӏузым нэса иджыпсту. Эрджиесри еханэ илъэсыр ирехьэкӏри, Тхьэм абы щылажьэ егъэджакӏуэ хэкум къикӏа дыщэхэми иригъэфӏакӏуэхьэ, нэхъри гурэ псэрэкӏэ адыгэбзэ ирагъэщӏэну хунигъэс, а узыншагъэ быдэ къарит. Абы екӏуэлӏэну ди лъэпкъэгъухэри, ди мылъэпкъэгъухэри адыгэбзэр гурэ псэрэкӏэ зыӏуралъхьэу, адыгэбзэр гурэ псэрэкӏэ зэрагъэщӏэну тхунигъэс жызори, ныщхьэбэрей ди нэтыныр согъэбыдэ. Ди Тхьэ лъапӏэм къэкӏуэну бэрэжьей пшыхьым дызыхуигъазэ узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ. Нэхулъэфӏ фыкъикӏ.